Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ciami Leon Leon yang cantik jelite. Teman-teman, si Mpo Indun lagi marah-marah sama tukang bakso. Kira-kira kenapa tuh ya? Dia apa nih? Penasaran pan teman-teman? Pada penasaran, ya udah nih lihat aja videonya. Bakso, bakso. Hehe, ada tukang bakso. Bang bakso, beli bang. Iya neng. Tunggu ya bang, bentaran, bentaran. Oke neng. Hah, ambil mangkok dulu deh. Ah, sembari nyari uang. Di mana nih duit nih? Ah, di mana nih duitnya? Ah, di mana nih duitnya? Ah, ini dia nih. Ah, kemanain dah tuh ye, tukang baksonya? Ah, ampun dah, kemana sih? Ah. Bakso, bakso. Ah, ampun dah tukang bakso ye. Kemarin udah bawa-bawa mangkok sama duit, malah ngangkir abangnya. Sekarang giliran kagak pengen beli bakso, orangnya nongol. Ampun dah. Bakso neng. Neng, bakso nggak? Ah, iya dah bang, iya beli. Tunggu ya bang ya. Ambil mangkok lagi dah nih. Lah, man, kemana lagi no tukang baksonya? Ampun, dapet gimana sih? Tadi nawarin, sekarang kagak ada lagi. Ah, elah, suwe bener dah. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Barun si Ondel-Ondel. Aye lagi kesel bener nih sama Jamile, gara-gara kemarin malam ngobrol-ngobrol angkot yang ada ondel-ondelnya. Gara-gara Jamile, Aye sampai ketemu pocong sama diuber sama setan ondel-ondel no, ih, serem bener. Nih teman-teman, cek aja videonya nih, ih, serem bener dah. Bang Baron, ayo nape buruan cepetan. Ah, mau kemana sih Jamile? Itu kesianan bang, ayo. Ngapain lagi, kagak diculik itu mah. Aduh, ayo yakin bener dah bang, ini kali ini diculik ondel-ondelnya. Yakin beneran. Bener dari mana? Lah iya, lah kalau yang kemarin makan tidur kedengeran suaranya ngorok lah ini mah kagak bang. Beneran ini mah palingan udah pingsan ini, udah dibius bang. Oh, bener Jamile, ini tengah malam Jamile, ayo bang, udah ngantuk bener. Saudari kita mesti nolongin, ayo bang salib bang. Aduh, ayo bang. Iya. Iya nih, dikit lagi nih. Ayo, nah, tuh, iya, ntar kita cegat di depan bang. Iya bang, iya bang. Kita tungguin di depan, ntar kita cegat bang. Ntar airnya dah yang turun. Tapi kagak balik-balik Jamila, kita susulin aja nyok. Kita balik. Ayo juga jadi khawatir ah. Gara-gara Jamila ini sampai gelap bener. Ih, ayo mah merinding banget Jamila. Iya bang, ayo merinding dari mari bang. Jamila sih. Bang, aduh, rasa-rasanya jadi horor begini bang. Jamila bagaimana nih bang? Ayo takut bang. Astagfirullahaladzim. Topong, pocong. Jamila sih, ayo kata juga apa ya? Tuh, serem bener mobil lagi kagak ada Jamila. Jangan-jangan ondel-ondel hantu lagi bang. Jamila bagaimana sih? Ayo kita pulang bang, ayo kata juga apa, jangan diuber. Aduh. Ayo kagak tahu bang. Ya Allah. Lah, Allah, ada ondel-ondel yang tadi bang. Astagfirullah. Ya ampun. Ayo lari, lari Jamila. Ayo, lari. Ayo, kabur, kabur. Aduh, lari, lari, lari. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ciami Leon Leon yang cantik jelite. Teman-teman, lagi ikutan main game Squid Game. Tahu kagak teman-teman? Permainan yang lagi viral tuh teman-teman. Aye juga kagak tahu bagaimana itu mainnya. Pada penasaran kan teman-teman ondel-ondel main Squid Game? Yuk lihat aja nih videonya teman-teman. 무궁화 꽃이 피었습니다. Aduh, Ipe, ngapa nyindir ke Aye sih? Berat tahu. Aye takut bang. Emang kalau ketahuan bergerak diapain sih bang? Aduh, ngeri dah. Kalau ketahuan bergerak, kita bakalan ditimpukin pakai tai lotok. Aduh. Lah, tai lotok pan kagak sakit bang. Iya, kagak sakit. Cuma bau. Kagak dah, jorok. Ayo, Pe, jalan lagi nih, Pe. Cepetan, Pe. Ayo bang, cepet bang. Ayo, ayo. Udah menang belum kita bang? Lah, mainnya bukan kayak gitu, Pe. Udah diem dulu dah. Abang ah, bagaimana sih mainnya? Ayo kagak ngerti nih. Ya ampun, main beginian malah bikin Aye jadi mules bang, saking takutnya. Abang lagi, jangan megang-megang pinggang Aye bang, jadi makin mules. Lah bagaimana? Orang pas bener, pas jadi patung begini nih. Aduh. Hei, buji buse, ayo dikentutin nih, Pe. Bo bener, aduh. Lah pan abang dibilangin Aye jadi mules bang, ah. Gimana sih bang? Lah, bang, kayaknya kita ketahuan nih bang. Kita ketahuan bergerak nih bang. Iya, Pe. Aduh, gimana nih, Pe? Aduh bang, kabur aja ya bang. Bang, takut bang. Ayo bang. Iya, Pe, takut, Pe. Aduh, dilemparin tai litok. Kabur, Pe, kabur, Pe. Ayo, kabur. Aduh bang,